Good evening, everyone. Apni khan sob ke bi evening la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Assam Rifles khan pra tu yate 12 crore 48 lakh 76,000 kyat, mane etu Myanmar laga currency puisa tu hoile, aru 16.45 lakhs Indian currency tu, etu tu hoile panchta Myanmar nationals laga hath pra tu pai kena thakishe koina koa ase. Aru etu hoile 24 aru 25 February laga din te, dui din te tahan pra alag alag operation kuri thaka homoi pra dhuribole parishe koina bi janibole pai ase. Aru etu tu hoile Lamtai District, Bungtolang General Area pra tu paishe koina bi janibole pai ase. Yate Assam Rifles khan pra tu hoile etu panchjon manu khan ke arrest kuri kena tai khan laga upor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. February 27 laga din te District Level Neighborhood Youth Parliament tu hoile Town Hall Tuensang te hoi kena thakishe koina janibole pai ase. Etu program tu hoile Nehru Yuva Kendra Tuensang pra District Administration Tuensang logote mili kena kurishe koina bi janibole pai ase. Yate Tuensang laga ADC kun laga naam Thongchan Bemo Tangoi tu hoile etu officials, alag alag officials khan logot thakina etu program tu tai pra attend kurishe koina bi janibole pai ase. 14 Nagaland Legislative Assembly laga fourth session hoi thaka samay te hoile Housing aru Mechanical Minister kun laga naam Basaiawmoit Chang ase, tai pra tu hoile FMR issue laga upor te kotha ase, mane FMR tu hoile Free Movement Regime ase. Tai pra etu juntu hoile Government of India pra recently announcement kurina thaka tu juntu Free Movement Regime ke hatai di kena pura Indo Myanmar laga border te fencing khan lagai dibo koina thaka upor te hoile tai pra etu koise ki etu khobor pa pichete manu khan bishi pra tu hoile bishi concern hoi kena bishi tension te ase koina bi tai pra koise. Aru yate Basaiawmoit Chang pra tu hoile state government ke tu juntu central government ke hoile etu mamla upor te ekbar bhabibole lage, nohole bi tai khan laga decision ke reconsider kuribole lage koina enika majo te ahikena intervene kuri kena hoile state government pra etu mamla upor te question kura tu, nohole bi state government pra jai kena central government ke hoile etu reconsider kuribole tai khan laga decision etu mang upor te hoile state government pra bhal kam kurishe koina bi Basaiawmoit Chang pra koise. Manipur laga hoile hills aru valley district laga fringe aru vulnerable areas khan te security forces khan pra tu hoile search operation aru area domination tu kurishe koina bi janibole pai ase. Aru tai khan pra etu operation kuri thaka homoi te hoile yate 341 gari khan tu National Highway 37 te aru 335 gari khan tu National Highway 2 te, etu gari khan pra tu hoile ekdam important saman khan bukhi kena birai thakishe koina ase. Aru tai khan laga safety hoile tai khan kuntu destination te jai ase, etu destination tak tu hoile punchai dibole security forces khan pra bia location, mane vulnerable location, olop risk thaka locations khan te tu hoile security convoy khan bi di kena tai khan laga safe movement nimite hoile punchai dise koina bi janibole pai ase. Manipur laga alag alag hill aru valley districts khan te tu hoile 140 nakas nohole bi checkpoints khan tu install kuri kena ase. Aru etu upor te hoile kun manu khan pra Manipur te shanti bhangabole koshish kuri ase, etu manu khan tu hoile aji tak laga report hisab te 212 manu khan ke tu hoile security forces khan pra arrest kuri kena ase koina bi janibole pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.